Tati semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 20 hari bulan 2. Begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Penerang pasal pengelikun penusah angus patut ditemu mensia mayuh. Penolong Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Pengelandik Dr. Annuar Rapaee madah ke tu endang dikena napi penusah tu ti tau nyadi ba sebarang maya. Dr. Annuar Rapaee madah ke pengelandik enggau penemu ke bangsa tu berguna benar ngagai sida bala apai indai enggau anak ngambil ke bersedia napi penusah tu lebuh nyadi ba rumah sida. Pihak bomba DPC Budaya menekankan betapa pentingnya api yang kecil itu sebenarnya boleh dipadamkan dengan cara yang betul. Misalnya menggunakan kain basah kalau kebakaran bermula daripada minyak masak di dapur. Penemu ia tu dibantai ke ia udah bekau berjadi program pemerti hati nyeliah ke penusah angus ti diatur bak Surau Darul Ukuah Kemuyang Sibu. Dr. Annuar kemegak kaban Kunsil Negeri Nangka madah ke siti bilik bak suraunya dekat digagak ndor belajar tuition ngagai bala anak bak tumpuk pendiaunya. Bala Kaban Ranting Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB dipinta terus berjalai ke projek pemansang ngau cara timeruan ngambil Sarawak oleh jadi menua ti maju lebuh datai bak tahun 2030 jenila. Penolong Menteri Pemansang Orang Induk Nebiak Mian ngau Pengelantaraban Bangsa Datuk Rosey Yunus madah perkara tu suah disebut ngagai tiap ikut kaban bak peringkat ranting serta berjalai ke tangkup pengawal diri dikena nyapai juluk artinya. Datuk Rosey kemega kaban Kaunsil Negeri Bekenu maksud kerja ketu ngagai pengarang berita udah pengawak berjadi aum besar ranting-ranting PBB Bekenu di Miri. Ngenang aumnya ia minta tiap ranting patut nentu ke aum dipejalai ke enggau mana serta berbasa ke pangan diri dikena numbuh ke raban ti tegap. Aum tu digulu lebih hari 7,000 ikut orang hari 35 bengkah ranting bak kanang Bekenu. Ubah Perambu Undang-Undang Tafsiran Ubah 2022 dikena netap ke nyadi bangsa asal di Sarawak ti udah dikemenar ke Baam Kaunsil Negeri Sarawak apin lama ke udah, udah merik pengelantang ke baru ngagai raban bangsa tu bakal Lakiput, Berawan ngau 10 agi bangsa bukai di menua tu. Kaban Kaunsil Negeri Telang Usan Dennis Ngau madah, nyak siti hari pengawak ti lama udah dipejalai ke Perintah Menua Sarawak dikena nentu ke raban bangsanya ditetap ke nyadi bangsa asal di menua tu. Dennis bisi benar pengarap ke alai ngena pengawaknya kelebih agi raban bangsa orang ulu dekat mansang agi sama ngau bangsa-bangsa kebukai di Sarawak. Saya dari perspektif forum melengkapkan usaha kita dalam aktiviti dan juga usaha kita membangunkan komuniti orang ulu. Ia maksud ke jakutu ngagai pengarang berita udah ti berjadi pengawak gutung ruyung mersi tebiang tasik luar Esplanade Miri ke diatur Gerempung Lakiput Sarawak 2022 di Miri. Berbangunnya raban bangsa Lakiput Sarawak ti ditanya pengarang berita berterima kasih ngau pengawak netap ke sidaknya di raban bangsa asal di Sarawak ke alainya Siti Ari Jalai dikena sidak begulai sama ngemansang ke Sarawak. Pihak Persatuan Lakiput Sarawak amat bersyukur dan berterima kasih ke atas bidaan Undang-Undang Persekutuan Malaysia pemansuhan Clause 7 of Article 161A telah memberi kuasa penuh kepada Kerajaan Sarawak untuk menentukan etnik-etnik orang asal terutamanya bangsa kita Kiput untuk disenaraikan dalam skedul Seksyen 3 dalam Interpretation Ordinance 2005. Sekarang sudah ada lah. Bukan main beruntung kita kena kerjaan kita iktiraf bangsa kita Kiput, Berawan, Saban sudah dalam apa nama dia? List semua orang asal dalam Sarawak. Buat pada masa ini, kami sangat senang hati sekali sebab nama kami sudah tersenarai diiktirafkan sebagai orang jati dalam Sarawak. Dennis kemegak Chairman Upis Dagang Temuai Sarawak ngarap ke Mayu Hagi Gerempung tau ke NGO ngatur program gutung ruyung dikena nyadi ke Bandaraya Miri nyadi palan dagang temuai ngambil oleh mantuk nyungkap pemansang sosioekonomi orang bakanan durnya. Lebih 300 iku orang masuk program ti dikumbai Menyemai Kasih Rayat Mekar ti diatur Opis Pengerejister Menua Sarawak. Program tu kebendar iya iya nya datai batang tubuh pengereja pengawa opis nya betemu enggau mensia mayuh ba pengelama 2 hari ti diatur ba Pasar Sibu Jaya lalu udah matak mayuh orang ti ukai semina ari Sibu Jaya aja tang mega datai ari Kenawit, Song enggau Kapit. Pemesai Opis Pengerejister Bangsa Sarawak Zakaria Idris madahka tuju program tu iya nya endur ngaga tingki, nganti tingki lama enggau ngaga surat peranak sereta mega surat pemati. Kita ada satu unit bas yang dilengkapi dengan mesin cetak. So setiap permohonan kebenaran 12 tahun dan gantian tadi akan siap dalam masa 30 minit. Selepas 30 minit kita boleh serahlah dengan pemohon di sini terus. Iya bejaku munyi tu ba endur ngatur program nya di Sibu ti bisi mega madahka 84 bengkah program ke sebaka udah dilanggur deka diatur ba serata menua Sarawak nangkan ke tu ila. Berebak nya mensia mayuh ti datai ngagai program tu madahka diri tepantu bendar ati. Cepat. Memang memang terbaiklah. Memang cukup cukup memuaskan bah bagi masyarakat Sibu. Tak tak usah tunggu-tunggu lah. Karena dekat ofis sana mau mau bikin temu janji dulu. Nanti saya orang kerja susah lah. Mau minta cuti lagi. JPN mega bisi nyediaka 2 buah bas enggau bas bilik kod ngatur pechara ti ulih endur ngaga surat pemendar enggau surat sumpah. Bisi 25 iku pengereja pengawa ari JPN ba program tu. Gaga perkara tu nyadi ke pengawa kitai ninting hari lebuh kitai napi penyakit COVID-19. Nyaga pemersi diri, basuh jari ngena air enggau sabun tau ke hand sanitizer. Ngena pemampul hidung enggau mulut lebuh ti bisi mindah. Jaga takah entara pangan diri, habis nadai semeter penyauh maya bepalan mensia mayuh. Anang betabik beteku ngau pangan diri. Lalu anang nengkuk mata, hidung ngau mulut ngena jari ti bedau dibasuh. Tu beguna benar dikena kitai beridup baka selama ngambi ke idup penyakit COVID-19 enda berampit. Betemu baru. Kitai ngelansa berita bekaul enggau COVID-19. Kemari menua Sarawak ngerikut 376 iti kes baru COVID-19 ngujung ke penyampau kes positif di menua tu manggai 256,068 kes. Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN bab penerang berita Ninting Hari Mada, hari penyampau kes barunya 370 kes kategori 1 ngau 2, lalu 6 kes kategori 3 ngau 4. Kes barunya dirikut ke bad 24 buah pelilih menua ke alai Kuching ngerikut ke penyampau kes positif pemadu mayuh ianya 118 kes ditangkan ke Miri 80, Sibu 75, Kapit 22, Song 19 ngau Bintulu 14 kes. Lalu 18 bengkah pelilih menua ke bukai ngerikut ke kes Siti Angka. Kemari mega nadai kluster baru ngujung ke semina 2 kluster aja agi berampit di menua tu. Berbangnya polis di Raja Malaysia udah ngeluar ke 13 titik kompaun di Kuching ketegal penyalah orang ti endak scan MySejahtera sebedau tamak ngagai sebengkah-sebengkah palan. Mayuh bengkah program bisi diatur berserimbai ngau Hari Besai Ninteng Tahun Agensi Penerit Undang-Undang Maritim Malaysia APMM ti ke-17. Tu nyengkaum hari nerima penatai mensia mayuh medak kapal maritim ti diatur ba jeti Komtas Muara Tebas. Program tu diatur sehari endang meri peluang ngagai mensia mayuh ulih mendak perengka ti diguna agensi tu. Program tu mega endang meri penerang ti mayuh ngagai orang ti bisi datai ngagai pengeraminya. Sida endang madah kediri terpantuk bendarati mendak perengka ngau kapal maritim ti sigi jarang dipandang ke ngagai mensia mayuh. First time tu nak, okay, rasa macam berbangga lah sebab dapat masuk first time. And then bagus lah sebab sebelum tu kan si tak pernah pergi tengok apa dalamnya, and then nak melangkah siapa macam mana keadaan dia orang dalam sana, tempat dia tu. So baguslah dibuat macam ni, rasanya macam pertama kali dia orang buat ni. Dan saya pun pertama kali pergi sini. Dapat pengalaman yang luar biasa sebab sebelum tu adalah first time pergi ke situ. Ngembak anak-anak, ngembaknya jadi dia orang boleh dapat belajar lah daripada segi sini datang peluru macam ni nak kawal kapal memang pengalaman yang menarik lah. Pengalaman kayak sepanjang berada dalam lawatan tu kami rasa nya satu pengalaman yang bagus lah sebab kita sik pernah terdedah dengan benda macam tu lah. Jadi bila sebenarnya buat program macam tu, semua orang berpeluang untuk merasai pengalaman yang baru. Pengerami Ngintu Hari Besar Agensi Penerit Undang-Undang Maritim Malaysia diatur 15 hari bulan 2 Nintiang Tahun. Program Dekat di Hati Sibu FM ti diatur beserimbai ngau pengerami Ngintu Hari Radio Serata Dunia. Udah mujur bendar diatur begempung ngau Upis Menteri Dagang ngau Perkara Pembeli Barang KPDNHEP ngau Palan Aktiviti Warga Emas Sibu Pawe. Kepala Unit Rancangan RTM Sibu Jenny Achan madahka program tu endang dikenal dengan rapat ke peninga radio lebih lagi adab ke zon tengah menua Sarawak. Jenny madahka sekedar hari program TBC diatur ianya senam robik, lica ngoba peresa pengerai serta pekit main pingpong. Nama kenya ia madahka program bermukun megak bisi diatur ke endang siti program Tonggak Sibu FM ti cukup dikerinduk ke bala peninga. Jenny maksud ke penerang tu di Sibu ke bisi megak dipancar ba website Facebook Sibu FM. Beritanya tadi ngujuang ke berita Aiban kita ke pagi tu, mensia mayuh ke bedau bertucuk vaksin dos penyungkat dipinta lengkas bertucuk dikena nyaga diri empu ngau orang bukai. Ingat, seruran nitiah ke SOP dikena nagang pengekai COVID-19, lalu seliah kediri ngelawak palan ke berdedat serta endak nguluk sebarang pengawak bergelumuk. Jadi ngotok aku Bumawin madah kediri, mupuk dulu.